Hi, Arda. Is Miss Janelle, agus nu, beg ni dhéanamh ACLAÍOCHTA le chéile. An bhfuil tú réid? Sin an glúiseachtaí I beg mi dhéanamh inniu. Dréimire, Aníos, agus Glúine Arda. Déanamh mí bauta 50 second de gach glúiseacht. Dréimire dús. 3, 2, 1. Aníos nish. 3, 2, 1. Glúine Arda. 3, 2, 1. Sin an méid an lá nniu, go dtí an céad eile. Slán!